Jangan nyarion diliut di mata diamu gacang di umur ditabai hai pasok diliut ng kabisok asa tutok kamu berbisuk jala sadaro hamuna patura-turayon ulaon di hamu akan namar tubuh namar hula-hula guru disada ni rohamunay asa dohorong matong song hatay na madura balik kang magagabi na itawat-awon arimu magabi nama-namaran di nama hula-hula guru ala takas doamu marsiporo lasoni manang diamu beri nami paupunami pinapar di beri nami nasari matuak nung atung gudang be dia kata pasugawi pasoras doon tangiang na pinasahan niya kahorong ni hula-hula raja dong asahuta amat raja inat tasuripeda nagsoni akan nomor holong ni roha asimat tong rohani Tuhan majak kong may dibadan majak kong mading dito di muna asa tua may diabara muna ape may itong dipersabuhan muna jala abing may diabingan muna disaluhut akka paso-paso doon tangiang na pinasahan akka situan latoro amang boru raja ni boru asa tujulan niya ron martad ng mga itong sokondolok masipatuduang may sokondalan di sa luhut at katangiang paso-paso dito ang atong anidong uluna pasahaton na amat na martua ni hata asa dohonong ma sokon hata ni pangapon sokon na ilo nga punta na parjoy asa harbangan ma dalag kuhuta balatuk ma dalag tujabu di sa luhut at kapasugawi pasohoras tangiang ng pirasahan ni sa luhut na situan na torok asa apu amome jalawa amome martoman jauh asa tutumay na dur tiyo man nalote di saluhut pasugawi pasoras na pinasahan ni amat taraja inat tasoripeda sayuna may tumuba sayuna mamose asa sa masolu sa matuboten ni tigaras lumasaha be ulaw para data sarimatua ni berename alang boruname di bagasa sagaryon asa luhut na maita nining mangulu sa matupang gawian sa manang tupang horasan so kung lima ata mga poset kami hula-hula doon tulak mo na malato ma gabi majalah horas majalah gabi di hamu tulang namin sihan doon hula-hula namin shopping di bagasat tikyon ima tutunang rohamu pasahato ima di pangapuso ng tuhami anak kamora upang kalalahok kami di akaraja namin ang katulang nabasa ima tutu akapaso-paso ng niliam mona sermon tu ima anak kami ima sudi pinauparni abang kami ima nasari matuar sanggip matutu akapasok-pasoi ojak di persebuhan nasida abing tutu dia dengan nai asa dan gan tuar kemang itu ada pasok-pasok nasida nung tinggalon ni kemudian ni damang nasar matuar jadi di bahasa tikyop peraja nami kami mangapulma kahatan nauni hatan adeng gan nong akan ni pasakni horongnya ka hula-hula sa luhna yak hula-hula tulang otong kami sah hula-hula naman na posok di bagas songoni nak na tutuan ni huta kami pumatong apon nama kahatan na uli hatan na ringgani asal cuma ni sakit itu na tujuh ni sa pulalu aka hatan na uli hatan pasu-pasu nani basa mona kami terlalu bima tubon hasutan baunang matong moba baunang mamawase di bagas tinggion saruhonong masong ni doktor na madua asa harbang madal tuhuta har belatuk dal tujabu di bagas tikyon hata na uli ala pasu-pasu nani basa muna apa nami mai hok martumai asa sa disuruh masa tu bodet tigaras nguasai sipul dia kepada datun iman asari madua di bagas tikyon nama namion sahak mai tatu panggabian asa sak manak tu paro somoni maraja nabi dabut pengakuan pasahatan jadi pasahatan alai raja nami bolo nok sikok ono tataruhon amang nami na sar madua tu inganan na pada kokon nami do raja nami hamu tu tongan ni jabu nami ate gabi salah orang shopping ate Kalis buka tujuh gabi mata tujuh udah tiap mau bisa jadi di pasak maturia itu di bagian tikyop ala nok sikok do ada niaman nami na di hawlongan namion di hamu pangulun huria asal pasal kami mah tuhamu Partik ini pangulun huria iya